O, ih hnoi yie daaih naaiv tengx yie dauh gorx Wuonh Fuqv ninh mbuo ziux wuonh zaux fing, pai maengc, boqv maengc, fungx henx. Naaiv ih zanc yie mbuo buo zei aqv. Maaih i buo dauh mienh yiem naaiv tengx ninh mbuo zoux gong. Maaih dauh yiem biauv sipv mienv, biauv jaax jaa nyei, sipv mienv biauv ninh mbuo jaax daeqv nyei. Ih hnoi naaiv maaih hnoi gorngv dauh gorx ninh, taux ninh sutc seix hlaax nor, ninh sutc seix hlaax, ninh ziux wuonh zaux fing, pai maengc, boqv maengc. Naaiv mbuo mienh nyei jauv hnangv nor zoux. Zoux liuz naaic duqv lauh nyei lorqc. Yie haih lorz mv duqv mienh tengx zipv maiv. Maaih hnoi maengx dauh lo zuqc lic siqv wuov ninh tengx buov dongh wuov maaiz maengc, maaiz maengc nyei nyaanh, maaiz zuiz nyei nyaanh, zoux saan buov naaic huaav naaic. Maaih yie mbuo i dauh yiem naaiv buov naaiv, yie mbuo ganh zoux nyungc. Zaux fing ziux wuonh nor haaix naaiv, oix zuqc maaih i zorc mienv, maaih zorc mbenc fingx mienv, maaih zorc wuov ninh zuoqc wuonh nyei. Maaih jienv laangh ndongh, longc jienv laangh ndongh, longc jienv fei, diuh baeqc, longc diuh siqv, maaih laangh ndongh lorz haic. Hnangv nor. Mienh nyei jauv naaiv hnangv nor, hnangv nor deix, zanc naaiv jouh, heuc jouh nor, hou jouh dongh naaiv, hou jouh. Ok, naaiv ninh nyei sieqv maaiz duqv norm biangh daaih bun ninh daddy yaauc jiex ninh daddy birthday, sutc seix hnoi, sutc seix maanc hnoi duqv taux daaih fai mv gaengh mv bei. Ninh yiem dauh sieqv hnamv haic ninh die mbuo, hnamv haic ninh maa mbuo, maaih jienv cake bun yaauc jiex. Ninh maaih dorn, kungx maaih sieqv, maaih i dauh sieqv hnangv. Ninh caux jienv maaih mbie jienv bun mbuo hopv hnangv, laengz zingh diex, thank you daaih ninh hnangv. Mv daaih mv hopv mbie mienh koi mbie naaic yie. Se gorngv koi mbie naaiv yie maaiz daaih koi aqv. Mangc gaax koi. Yie maaiz daaih gas station mbuo daaih namx. Thank you. Thank you, lauz mbie Pepsi daaih hopv dorngx wuom. Yuonh gaic zoih hungh ging zaah baav yuonx guoqv lungh sienh zaangc ziepc daaih loih, ziangh loih orn zoih zuqc siqv orn, ziangh loih jiem nyetv yienx saang wuonc, yienx nyetv bienh hengx saam hormc maaiz, Saam yietv bienx hei jaax hormh liangx, yietc zoih yangh gaanv porv jienv haaix, yietc zoih yiem fuqv dingc yiem yangh. Biauv nzic horpc loih siang jiouv jiepv ziouv wuonh, yaac nzuonx yiem saang wuonh, jiem ceng dongh faang ceng gaaix daaih. Zanc zorqv yietv faang ceng lorh yie, ndaauh daaih ceng lorh muoz, juov ndamv ceng lorh haaix yienh zuangx. Jiem ceng naamh faang zeqv gaaix daaih, zanc zorqv yietv faang zeqv lorh yie, ndaauh daaih zeqv lorh muoz, juov ndamv zeqv lorh haaix yienh zuangx. Jiem ceng sic faang baac gaaix daaih, zanc zorqv yietv faang baac lorh yie, ndaauh daaih baac lorh muoz, juov ndamv baac lorh haaix yienh zuangx. Jiem ceng baav faang haav gaaix daaih, zanc zorqv yietv faang hnaangx lorh yie, ndaauh daaih hnaangx lorh muoz, juov ndamv hnaangx lorh haaix yienh zuangx. Jiem ceng zongx yaangh wangc gaaix daaih, zanc zorqv yietv faang wangc lorh yie. Loh, ih hnoi maaih kuv hnoi kuv nyetv daaih taux yie mv daaih gorx yie biauv. Ih hnoi ninh nyei cuotv seix hlaax, cuotv seix hnoi, gorngv heuc orn nauz nyei ndiev go nyei ndiev mong setv daaih naaiv, gan dauh gorx caux fing ziouc wuonh, gorngv borqv maengc pai maengc fungx henx lo haaix zoux nzengc. Yie mbuo da'maaih naaiv duqv biaa biaa hmuangv, hmuangv nyanc hnaangx. Maaih dauh Yie mingh maaiz air filter, an nyei air, central air wuov. Yie mingh maaiz dangh maaiz i norm lorqc, maaih norm underground, maaih norm an biauv oc. Daaih yie mingh ziux yie mbuo bieqc Hammerland daaih mingh aqv. Mingh daaih mangc gaax daaih mingh maaiz deix ga'naaiv jouh ndiev, janx รถไฟ zoux jiu guaax mbuo jiex ga'ndiev. Se wuov deix ndiev ndau ndiev ndo, yaac gaax yie mbuo Honda dealer nor, norm naaiv Honda dealer jiex mingh liuz, Toyota nor buatc saah, Toyota, Toyota Town nor, dealer Stockton jiex naaiv. Aengx jiex daaih liuz, naaiv Acura, Acura nyei sie yiem naaiv nzengc aqv. Acura mba'hnoi duqv douc nor, CDC wuov ndiev janx hungh jaa gorngv maiv zuqc buang aqv, nzuqc baengx aqv. Yie naaiv mingh maiv zuqc buang nzuqc baengx aqv nor aqv. Ih zanc deix i ziex hnoi, mba'hnoi wuov เดือน 6, lamh nzengc wuov, caux bieqc naaiv เดือน 7 ndaamv wuov, ninh gorngv maiv zuqc buang aqv nor. Ih zanc naaiv aengx bieqc daaih เดือน 8 laaih naaiv, ninh gorngv mingh haaix oix zuqc aengx buang jienv nzuqc baengx aqv nor. Mingh da'latc mingh haaix ndau zoux nyungc yaac baac oix zuqc buang jienv aqv. Aengx maaih norm siang-baengc cuotv daaih, ninh gorngv henv haic nyei nor. Hnangv nor oc. Norm domh nzaangc naaiv. Yie bieqc norm naaiv, mingh maaiz ga'naaiv. Yie bieqc naaiv gu'nyuoz daaih, ga'sie dorngx jangv gau. Maiv nyungc gong nor, loz-hnoi daaih naaiv mangc zaux mangc ga'naaiv lo haaix, oix longc nyungc yaac lorz. Jaa-ndaangc daaih jiex muangx ninh gorngv mbuox yie yiem wuov 14 wuov norm horngc, yiem 14 norm horngc. Yie zanc naaiv, duqv naaiv 14 aqv. 14, duqv naaiv oc, yie bieqc yie nyei duqv mv deix naaiv, 20 taux 25 yietc naaiv, naaiv yietc dapc naaiv maaih buo kuaaiv. Ninh gorngv 90 hnoi, 3 hlaax nyeic mbuo tiuv yietc nzunc aqv. Naaiv ninh gorngv maaih buo kuaaiv, yietc norm mborqv naaiv maaih buo kuaaiv gu'nyuoz. Daaih mbiaangx gaengh klau daaih, longc nyungc yaac mv haih maaiz duqv nyungc niaa. Ih hnoi daaih gorngv maaiz duqv naaiv, naaiv maaih buo kuaaiv oc. Yie mborqv naaiv ninh lorz jienv maaih buo kuaaiv. Yietc kuaaiv naaic ninh mbuo gorngv ประมาณ zoux duqv naaiv 30 hnoi. Buov hlaax nyieqc oc, ninh gorngv oix zuqc tiuv nor. Hnangv nor, yie aengx mingh dingh norm hei, dingh norm ตลาด, mingh mangc gaax. Maaic jaax yie mingh norm mv maaih, yie maaiz duqv norm nyei yaac maaih norm mv maaih. Liuz yie zanc yie daaih mv norm naaiv, ninh nyei mbuox heuc hnangv nor. Ninh nyei mbuox heuc hnangv nor oc. Norm ตลาด nyei mbuox. Zoux daaih maaic ga'naaiv lo haaix, haaix nyungc yaac daaih maaih nzoih nzengc aqv. Daaih gengh se zoux biauv nyei ga'naaiv jaa-sic, zoux haaix nyungc yaac daaih maaih nzoih nzengc lorqc. Gengh hnangv mbuo gorngv nor, haaix dauh maaih siouv nyei, haaix dauh guai, haaix zoux nyungc daaih mv zuqc nzauh lorqc. Daaih gengh ziouc dingh naaiv, mbuo ganh haiz hngongx haic mv haih hnangv. Mv norm parking lot naaiv gauh maaih deix ndiangx, gauh maaih deix ndiangx bun mbuo dingh jienv sie se mv jorm, mv jorm ndongc haaix. Mv norm aah, mv maaih norm aqv. Ziqv orv daaih orv nyanc ndaang, ziqv daaih nyanc kuv, se mangc gaax naaiv nzeix nzeix, nzangc nzangc nyei. Bun muoz-doic mangc lorqc, mv norm naaiv oc, mv norm naaiv, norm ตลาด naaiv. Yietc gu'nyuoz daaih, mangc gaax naaiv dorngx dauh nzeix nzeix. Gengh se mv gaengh buatc yaac buatc jiex, mv gaengh kuh mangc kuh mangc jiex. Ziouc dingh naaiv, wuov haav naaic gengh ka'lauh naaic ninh mbuo maaic wuov grocery, maaic ga'naaiv-yaang, ndiangx-yaang, biouv-yaang, nyungc yaang ninh mbuo maaic nzengc oc. Haav ka'lauh maaih jienv ungv ungv naaic. Hello, ih ndorm nyanc hnaangx oc. Naaiv gengh koi mbiauz mangc gaax, gengh se yie hungh ganh ziux meih. Koi mbiauz mangc gaax. Naaic hnyungv naaiv mungv. Mangc gaax, mungv. Open the fish. Look. Look. Let me check here. Mangc gaax naaiv hnyungv. Big fish. Naaic dongh hnoi-hnoi muonz-muonz yie mingh wuov, mingh lorz wuov oc. Mbuo mangc gaax naaiv hnyungv. Deix mangc gaax haaix nyungc. Mangc gaax, nauc dorn fai lomh dorn fai ga'naaiv dorn. Wait, wait, wait. Hei mbuo nyanc oc, kuv lai oc, gaeng guaax yietc zungv mbuo muoz-doic oc. Mangc gaax. O, norm dongh mbiorngz nqorngv hlo diex. Mbiauz-ben nyei nqorngv oc, mbiauz-ben wuov. Ga'naaiv, o, gengh zeiz kuv lai oc. Ih ndorm naaiv sorh duqv donx kuv haic, ga'sie zungx aqv, mangc gaax. Mv deix naaiv orv zin daaih. Mv deix fomx-mboh, fomx-nyomv, fong-guaa naaic yie mbuo heuc aqv. Haaix deix nzanc siqv naaic mbuo daaih hiuv nyei oc naaic. Daaih hnoi muonz daaih mv dangx aqv. Buangh jiex oc, bye bye. Mienh muonz nor mbuo zoux nyanc hnangv niaa. Naaiv yie sipv mienv yaac baac, sipv mienv yaac baac. Naaiv mbuo lauh haic aqv, beu njuov. Die maa yiem, die maa beu daaih mbuo haih nyanc hnangv, mv haih zoux. Ih hnoi yie mbuo ganh aengx hoqc beu gaax, yie mbuo i hmuangv hoqc beu gaax duqv, duqv fai mv duqv zanc naaiv. Yie mbuo duqv ninh dorh hnyouv beu nyormh daaih buatc hmeiv nzueic nyei. Zorqv orv caux jienv sung naaiv daaih ndaang nyei. Yie mbuo beu oc, naaiv mangc ninh beu gaax nor. Yie daaih hoqc beu. Naaiv ninh guei daaih mv horpc nyei aqv. Guei mv horpc aqv. Guei mv horpc naaiv, daaih ninh mv benx nyei aqv. Zorqv orv jienv. An i ndunh orv camv nyei. Daaih ninh beu daaih mangc gaax. Diex maa yiem liuz, taux mbuo ganh oix zuqc hoqc, oix zuqc beu aqv. Hnangv haaix nor nzenc yaac buatc ninh haih nzenc nzenc daaih yaauc deix nyei. hlo haic. Zorqv norm faix deix daaih, ga'yaauc faix. Zorqv deix naaiv norm faix deix jienv naaiv guaaic bun maiv deu gaax. O, nzueic yie hnangv. Naaiv, guaix zoux nduov mienh gengh aqc nyei, maiv haih daaih, maiv juv nyanc nqaiv daaih, dorm lomh nyanc nqaiv naaiv hnangv nor, haiz za'gengh japv daaih naaiv. Gengh i hmuangv beu ziangh ndorm nyei. Naaiv, ninh gorngv ninh zaang nor, ih gau mbuo wuonh oc, zanc naaiv gorngv ninh zaang nor, se mangc gaax. Wuonh daaih njaix. Zaang, zaang, wuonh daaih njaix haic nor, zaang daaih se gauh kuv deix mv bei nor mangc gaax. Gorx nyei dorn, se jangx nor an lauh yaac mv duqv. Zaang oc, yie mbuo zaang, njiec naaiv yie mbuo zaang wuonh nor, mangc gaax.